По новим дїловнїку о роботи, Роботне цело за младих будзе мац осем членох и предсидателя. За предсидателя вибрани Иван Канюк, за його заменїка Соня Гудак, а за записнїчара Тамара Салак. На схадзки прецизовани права и обовязки членох, констатоване же схадзки можу буц порядни електронски, а прецизовани и статус госца на схадзки того цела. Прилапйованє правилнїка о членстве у Роботним целу за младеж з тей нагоди одложене, а винєшени плани и визиї за наступни период. Визия и мисия нашого роботного цела, дзе зме насампредз визначели же би зме предлужели тоту роботу хтора була и у прешлих штирох рокох, а то же би зме нє були лєм єдно цело хторе раз до рока будзе додзельовац средства за суфинансованє младежских проєктох, алє же би зме насправди були роботне цело, дзе би зме мали и свойо активносци, свойо змисти, у хторим буду участвовац шицки нашо члени роботного цела. На схадзки винєшена и идея о формованю Здруженя младих Руснацох у Новим Садзе. Тото цо найважнєйша ствар, же цо будзе план, програм и сущносц постояня єдного такого здруженя гражданох. То ми у роботним целу зоз тима людзми котри сцу участвовац у роботи такого здруженя гражданох мушиме викристалисац же цо ми у сущносци сцеме постигнуц зоз єдним таким здруженьом гражданох. Предсидатель Националного совиту Руснацох Борислав Сакач потримал роботу младих и поволал их же би заєднїцки предлужели успишну роботу.